Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laa k'anjel a'in, tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Laj awab'ejinel li wanq yal junpaat ajwi' re li ruuchich'och' a'in. Ak xqil chi kanan, xqanaw chi kanan, xqatzol chi kanan naq wan jun li xramb'al chiru li maa'us aj winq re xb'aanunkil li b'arwan naraj sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, chirix li xnimal ru ch'a'ajkilal a'in. Ab'anan, wank ajwi' li xchaq'rab'il chiru, ramro'keb' re xb'aanunkil chixjunil li b'arwan neke'raj, ab'anan li Qaawa' ajwi' moko naru ta chi xb'aanunkil ajwi' chixjunil li b'arwan naraj ut b'ar raj wan li aajel cho'q qe. Ut k'a'ut? Xb'aan naq kama' yooko chaq rab'inkil li xrahom li Qaawa' Dios, li b'arwi' k'ojk'o chixjunil li x'awab'ejihom li Nimajwal Dios sa' xb'een li choxach'och', ink'a' nakanab'ank re chi xq'etb'al rib' xjunes. Jo'kan naq moko naru ta risinkil sa' junpaat li maa'usilal li b'arwan nachalk sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Wank xhoonalil, wank xchaq'rab'il, ak xaqab'anb'il chi kanan chixjunil a'in k'uuk'u ru jo' najtil ut jo'q'e tolraqe'q chixjunil a'in. Ut xb'aan naq li Qaawa' Yos tiik li xch'ool junelik chi xtz'aqob'resinkil ru li xyeechi'om cho'q re li poyanam, kixk'ul ajwi' li xch'ool xk'eeb'al xhoonal li maa'us aj winq re awab'ejink jo' najtil xkanab'aak xb'aan li Qaawa'. Ab'an li chaab'il esilal a'an xnawb'al naq moko taa'awab'ejinq ta chi junelik. Xqanaw ajwi' naq li Qaawa' Yos moko naru ta roksinkil chixjunil li xwankilal re numtaak sa' xb'een li maa'us aj winq. Taqab'i wiib'aq li versículo naqataweb' sa' li hu Juan, li xb'eenil sa' li capítulo 12 ut versículo 31, b'arwi' li Qaawa' Jesús kixye, Anaqwan taaraqe'q aatin sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, anaqwan laj taqlanel sa' xb'een li ruuchich'och' a'in taakute'q chi najt, chan li Qaawa'. K'aru naraj naxye a'in? Naq maak'a' xwankilal. Jo'kan ajwi' sa' li hu Juan capítulo 14 versículo 30 naxye, Ink'a' chik najt tin'aatinaq eerik'in xb'aan naq chalk re laj taqlanel sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Ab'anan, li xchaq'al ru a'an a'in, maak'a' xwankil sa' inb'een, chan li Qaawa' Jesús. A'in naraj naxye naq wi laa'o wanko rik'in li Qaawa' Jesús, a'an li taatenq'anq qe chi xq'axb'al ru li xwankilal li maa'us aj winq. Li Ak' Chaq'rab' naxk'ut chiqu li wiib' chi wankilal, lix wankilal li saqenk, a' li Qaawa' Jesus, ut lix wankilal li aak'ab', a' li maa'us aj winq. Ut jun reheb' lix k'anjel li Qaawa' Jesus a'an chalk sa' xb'een li ruchich'och' a'in ut q'axok sa' xb'een lix wankilal, ut kixb'aanu b'ar chiru li krus naq li Qaawa' Jesus kikamk. Li maa'us aj winq kixk'oxla naq chi jo'ka'in kixk'os xwankilal li Qaawa' Jesus, kirisi xwankilal li Qaawa' Jesus. Us ta kixmajewa, us ta toj reetal kixk'am chi kamk li Qaawa' Jesus, li ink'a' kixk'oxla a'an naq sa' xkamsinkil li Qaawa' Jesus, li Qaawa' Jesus kixtz'aqob'resi ru chixjunil lix k'anjel chirix li qakolb'al, ut sa' xkamik li Qaawa' Jesus chiru li krus kiq'axe'k ru li maa'us aj winq. Toj maji' nawulak sa' xraqik chixjunil li ch'a'ajkilal a'in. Us ta li Qaawa' Jesus ak xq'axok chi kanan sa' xb'een laj tza, us ta laa'o toj yooko chi xk'ulb'al rahilal, toj yooko rilb'al jo' k'ihal li yoo chi uxmank, yoo chi k'ulmank sa' xb'een li qaruuchich'och'. Wankeb' ajwi' li qas qiitz'in li neke'k'oxlank re naq maak'a' Yos, wi ta raj wank junaq li Yos ink'a' raj nak'ulmank a'in, chankeb' chi jo'ka'in. Ut nokoot'ane'k sa' li maak sa' xwech'b'al rix li Qaawa' Yos. Ab'anan qanawaq naq li Qaawa' naxkanab' laj tza chi xb'aanunkil li naraj, ab'an moko chixjunil ta. Jo'kan ajwi' li Qaawa' Yos moko naru ta roksinkil chixjunil li xwankilal re xsachb'al sa' junpaat li xwankilal li maa'us aj winq sa' xk'ab'a' li xrahom. Naq li Qaawa' Jesús kixye naq laj taql sa' xb'een a ruuchich'och' a'in chan, nakooxk'am chi xtawb'al ru naq jo'kan pe' naq numtajenaq li maa'usilal sa' xb'een li ruuchich'och'. Ab'anan, k'ajo' ajwi' xsahil xnawb'al naq li xwankilal moko taawanq ta junelik. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.